Le bistrot. Le vin oublié était un reliquaire de souvenirs, avec des étagères courbées sous le poids de bouteilles vieilles de plusieurs siècles et des tables en bois marquées par les confessions des amoureux. Sophie se déplaçait parmi les clients, des couples se murmurant des promesses, des solitaires se noyant dans l'eau-de-vie, son palais aiguisé comme une lame pour harmoniser les saveurs et les âmes. C'était une soirée d'automne humide, l'air chargé de feuilles mouillées et de jazz grave, lorsqu'il entra Étienne Moreau, le millionnaire des vignobles bourguignons, 37 ans, en manteau de cachemire et aux yeux verts qui accrochèrent la lumière comme des raisins au soleil. « Recommandez-moi quelque chose de rare », demanda-t-il, assis au bar, d'une voix rauque comme la terre agitée. Sophie s'arrêta, son cœur bondissant subtilement. C'était le genre d'homme que Paris dévore lentement. « Le Château Margaux 1947, monsieur. Le dernier du domaine, un vin de secret aux notes de cuir et de mélancolie. » En débouchant, ses doigts effleurèrent le comptoir froid, un contact accidentel qui fit jaillir des étincelles comme la première gorgée, brûlante, enivrante. « Tu comprends ce que c'est que d'avoir le cœur brisé ?» demanda-t-il, les yeux rivés sur les siens. Elle sourit, ironique comme une Française sous la pluie. « Mieux que le vin, Étienne. » Le monde s'arrêta là, au milieu du tintement des verres et de la buée qui s'en échappait. « Et, si cette première gorgée vous a donné la chair de poule, aimez-la maintenant et commentez. Quel vin scellerait votre amour ?» Après la fermeture du bistrot, une fois les derniers verres ramassés et l'écho des rires des clients dissipés comme la fumée d'une cigarette éteinte, Sophie et Étienne sortirent dans les rues de Saint-Germain-des-Prés. L'air nocturne parisien était une étreinte humide et séduisante, chargée du parfum lointain des châtaignes grillées des étals et du murmure constant de la Seine, coulant paresseusement sous les ponts anciens, tel un amant réticent à révéler ses secrets. Les lumières des anciens lampadaires vacillaient sur les eaux sombres, dessinant des reflets dorés qui dansaient comme des étoiles filantes, et le ciel, au-dessus, était un manteau de velours constellé, indifférent aux drames humains qui se déroulaient en contrebas. Ils marchaient côte à côte, leurs pas résonnant sur le trottoir inégal, le manteau en cachemire d'Étienne effleurant son bras, lui envoyant un léger frisson qui n'était pas seulement dû au froid automnal. Sophie sentait le poids de la journée sur ses épaules, les heures passées debout à associer vin et mets qu'elle avait à peine goûtés, son palais toujours attentif aux nuances que les convives oubliaient, mais là, au grand air, quelque chose s'apaisa, comme si Paris, avec son éternelle mélancolie romantique, conspirait à apaiser les fatigues de l'âme. Étienne, lui, portait un lourd silence, ses yeux verts fixés sur l'horizon brumeux, comme si chaque pont qu'il traversait était une barrière qu'il hésitait à franchir. « Allons sur la rive !» suggéra-t-il d'une voix basse, presque un murmure, et elle hocha la tête sans poser de questions, guidée par cette étincelle invisible qui s'était allumée au comptoir du bistrot lorsque leurs doigts avaient effleuré la bouteille de Château Margaux. Ils atteignirent la berge, où la brise de la Seine apportait un souffle frais, mêlé à l'odeur métallique de l'eau et au léger parfum de jasmin provenant d'un jardin voisin. Ils trouvèrent un banc en fer forgé, sous le pont des Arts, ce pont célèbre pour ses cadenas d'amour rouillés, qui tintaient doucement au vent comme les cloches d'une chapelle abandonnée. Chaque cadenas racontait une histoire, des initiales gravées dans le métal, des promesses éternelles que le temps et la mairie de Paris tentèrent d'effacer, mais qui persistaient, obstinées comme le véritable amour. Sophie s'assit la première, les jambes croisées sous sa simple robe de laine grise, et Étienne la suivit, son corps légèrement penché vers le sien, comme si la gravité de la nuit les tirait l'un vers l'autre. Le silence initial était apaisant, ponctué seulement par le clapotis des vagues sur les rochers du rivage et le klaxon lointain d'un bateau de croisière nocturne. Mais Étienne, agité, finit par rompre le charme, tel quelqu'un débouchant une bouteille depuis longtemps scellée, libérant non seulement l'arôme, mais aussi les profondes couches de saveurs accumulées par le temps. « Tu sais, Sophie, » commença-t-il, les yeux fixés sur la rivière, évitant les siens un instant, « j'ai hérité de vignobles qui dévorent les hommes. Ce ne sont pas que des terres et des raisins, c'est un héritage de fantômes. Mon père, il s'y perdait, noyé dans des dettes qui poussaient comme des mauvaises herbes parmi les vignes, et dans une solitude qu'aucun verre de vin ne pouvait apaiser. Je le voyais tous les soirs, dans le bureau du château, entouré de livres de contes et de bouteilles vides, marmonnant des millésimes qui ne seraient jamais parfaits. Il est mort ainsi, les mains pleines de terre rouge de Bourgogne, et j'ai juré de ne pas m'y installer. Je l'ai fui, Sophie. Je cours à Paris, dans les galeries et les ventes aux enchères, où le vin n'est qu'un accessoire, pas une chaîne. » Les mots coulaient lentement, comme un rouge décanté, révélant des notes d'amertume et de douceur mêlées. Sophie écoutait, le vent agitant ses cheveux bruns en douces ondulations, et sentit une profonde empathie s'installer dans sa poitrine.
Une douleur qui faisait écho au tonique d'un vin corsé, celui qui mord la langue avant de s'adoucir. Elle tendit la main et effleura son genou à travers le tissu de son pantalon, un geste simple qui portait le poids d'une compréhension silencieuse. « Je comprends plus que tu ne le penses, Étienne », répondit-elle d'une voix douce mais ferme, comme un équilibre parfait entre acidité et tanin. « J'ai grandi dans une banlieue grise près de Lyon, où l'air sentait l'usine et la pluie éternelle, et où ma famille n'était qu'un lointain écho. Ma mère travaillait dans une laverie, pliant le linge des inconnus jusqu'au sang, et mon père, eh bien, il est parti avant que je puisse lui demander pourquoi. Servir les verres au bistrot, c'est comme ma cave vide, une façon d'emplir le silence de saveurs que d'autres goûtent, mais que je ne fais que décrire. J'harmonise la vie des autres, mais la mienne est toujours en quête de l'accord parfait. » Son regard se posa enfin sur le sien, et là, sous les étoiles qui clignaient comme les yeux de voyeurs célestes, quelque chose s'alluma, une étincelle de vulnérabilité mutuelle, transformant l'inconnu en confident, l'inconnu en inévitable. Étienne lui prit la main, entrelaçant leurs doigts avec une délicatesse qui trahissait la force de ses mains, calleuses après des années passées à manipuler des vignes rebelles. « Tu parles comme si tu connaissais le goût de ma solitude », murmura-t-il, son pouce traçant de doux cercles sur sa paume, envoyant des vagues de chaleur le long de son bras, réchauffant la fraîcheur de la nuit. Sophie sentit son cœur s'emballer, un rythme irrégulier comme celui d'un vin jeune, pas encore dompté par le temps. « Peut-être parce que la solitude est le même millésime pour nous tous », rétorqua-t-elle en se penchant un peu plus, son parfum un subtil mélange de lavande et de vanille du bistrot, se mêlant au sien, boisé et terreux, comme le fond d'un vieux Bordeaux. Le baiser vint lentement, tel un vin que l'on décante patiemment, laissant les aspérités s'adoucir avant la pleine révélation. Il commença par un effleurement hésitant des lèvres, lui testant les siennes avec la légèreté de quelqu'un qui goûte un millésime rare, craignant de le gâcher. Sophie ferma les yeux, sentant le monde se rétrécir à ce point de contact. Son goût était celui de raisins mûrs cueillis au soleil couchant, avec une subtile note salée de la peau réchauffée par la marche et une pointe de mélancolie mêlée à la douceur. Ses lèvres s'entr'ouvrirent lentement, invitant à l'urgence qui suivit. Le baiser s'approfondit, leurs langues se rencontrant dans une lente danse exploratoire, telle la première gorgée révélant des nuances cachées, le tanin ferme d'une passion refoulée, l'acidité vive d'un désir contenu et la longue finale persistante qui laissait le palais sur sa faim. Les mains se serrèrent plus fermement, leur corps pressé contre le banc de fer froid, qui semblait fondre sous la chaleur qui s'en dégageait. Étienne entoura sa taille de son bras, l'attirant contre lui avec une douce possessivité, et Sophie se blottit contre lui, sentant son cœur battre sous le cachemire, un battement qui résonnait avec le sien. La passion raviva d'anciennes flammes, ou peut-être de nouvelles, alimentées par l'éternelle séduction de Paris, la ville qui murmurait des encouragements dans les feuilles des arbres voisins, qui envoyait le vent lui ébouriffer davantage les cheveux, exposant son cou à un baiser traînant qu'il y déposa, léger comme un pétale qui tombe. « Tu me donnes envie de goûter autre chose que du vin », murmura-t-il contre sa peau, son souffle chaud lui faisant frissonner le dos. Sophie rit doucement, un son tremblant d'émotion, et rejeta la tête en arrière, s'exposant davantage, invitant davantage. « Alors prouve-le, Étienne. La nuit est notre récolte. » Le temps s'étendait là, sur les rives de la Seine, avec le fleuve comme témoin silencieux, coulant indifféremment mais complice, charriant des fragments de confession vers la mer lointaine. Ils s'embrassèrent, jusqu'à en perdre le souffle, des pauses ponctuées de murmures, promesses de nuits futures, de vignobles partagés, de coupes qui déborderaient non seulement de liquide, mais de quelque chose de plus profond, de plus vivant. « Reste cette nuit », murmura-t-elle finalement, ses yeux mi-clos brillant d'un mélange de désir et de peur, comme l'éclat d'une étoile filante. Il hocha la tête, scellant l'affaire par un autre baiser, plus doux cette fois, un adieu temporaire au monde extérieur. La scène continuait son cours, les étoiles gardaient leur secret, et Paris, avec sa sagesse ancestrale, souriait aux mortels qui osaient s'abandonner au flot de la nuit. Mais soudain, dans la poche d'Étienne, un téléphone vibra comme un mauvais présage, coupant le charme comme un bouchon mal tiré. Il hésita, la main figée en l'air, mais le combiné persista, et il répondit, la voix grave à l'autre bout du fil résonnant doucement, « Le testament a été ouvert. Vous êtes l'unique héritier, mais il y a un secret qui change tout. » Son visage pâlit dans la faible lumière des lampadaires, et Sophie, sentant le changement dans l'air,
serra sa main plus fort, inconsciente que le fleuve charriait désormais non seulement des confessions, mais le poids de destins entrelacés. La nuit, qui avait été un toast parfait, était maintenant au bord de l'orage. Les jours s'entrelaçaient comme des vignes sauvages, poussant à l'état sauvage et indompté, entrelaçant les fils de la routine parisienne avec l'appel irrésistible du Sud. Étienne, encore vibrant de l'écho de leurs baisers sous les étoiles de la Seine, ne supportait plus la distance imposée par le travail. Le lendemain de leur rencontre au bord de l'eau, alors que Sophie ouvrait le bistrot Le Vin oublié, l'air humide d'automne embaumant les croissants frais, il apparut à la porte, son manteau en cachemire tacheté de rosée matinale, ses yeux verts emplis d'une urgence plus que professionnelle. « Viens avec moi en Bourgogne », dit-il d'une voix basse comme un secret partagé entre de vieilles bouteilles, tendant un billet de train comme la clé d'un monde secret. « Quitte Paris quelques jours. Les vignes sont en pleine vendange et j'ai besoin de toi là-bas pour vérifier si le sol est encore fertile. » Sophie hésita un instant, le cœur partagé entre le bistrot qui était son refuge et la promesse de quelque chose de plus vaste, de plus vibrant, comme un vin qui s'épanouit en bouche dès la première gorgée. Mais son contact sur sa main, bref mais électrique, scella sa décision. « Seulement si tu promets que ce ne sera pas juste pour un verre, » plaisanta-t-elle, son sourire ironique masquant le frisson d'excitation qui la parcourait. Elle laissa le bistrot aux bons soins d'une collègue de longue date, une femme aux mains sûres et aux histoires d'amour perdues dans des verres, et prépara une valise simple, des robes en coton léger, un châle en laine teinté en automne et un carnet où elle notait ses accords, désormais prêt à consigner non seulement les vins, mais aussi les sensations qui échappaient aux mots. Le train pour Dijon partit le lendemain après-midi. Un wagon de première classe oscillait doucement comme un berceau de fer, traversant des champs dorés s'étendant sous un ciel de nuages duveteux, tels des raisins sur le point de mûrir. Étienne était assis à côté d'elle, sa jambe effleurant la sienne, accidentellement, à chaque virage, et ils parlaient à voix basse, leurs mots coulant comme un jeune pinot noir, léger, fruité, mais avec une nuance de sérieux qui promettait de la profondeur. Il décrivait les vignes avec une passion qui lui faisait visualiser les rangs interminables, la terre rouge s'étendant à perte de vue, et elle répondait par des notes mentales d'accords impossibles, fromage de chèvre et terre argileuse, truffes et sueur des vendanges. Le soleil couchant teintait l'intérieur du train d'orange, et lorsque leurs mains se rencontrèrent sur la coudoir, leur contact s'attarda, leurs doigts s'entrelaçant lentement, tels des racines cherchant l'humidité sous terre. Ils arrivèrent au château à la tombée de la nuit, bastion de pierre grise s'élevant seul au cœur de la Bourgogne, couvert d'un épais lierre qui grimpait autour telles des veines anciennes vibrantes de vie. L'air y était plus pur, chargé du parfum terreux des feuilles humides et des raisins fermentant au loin, un parfum qui envahissait les poumons tel un élixir. Un majordome discret, un homme de peu de mots et de mains qui semblait avoir récolté des générations de récoltes, les accueillit avec un plateau d'amuse-gueule, de fines tranches de prosciutto, des olives noires scintillantes et un verre de crément frais, pétillant comme le rire qui s'échappa des lèvres de Sophie à la vue des lieux. « On a l'impression d'entrer dans une bouteille vivante », murmura-t-elle, les yeux écarquillés par les pièces hautes de plafond, leurs tapisseries délavées représentant des récoltes mythiques et leurs cheminées crépitant, promesse de chaleur. Ils flânèrent, main dans la main, à travers les rangs de vignes, le soleil du lendemain matin, colorant les feuilles d'un vert vif et les raisins d'un violet profond, presque noir, comme de douces échymoses tombées de la terre. Le sol était moelleux sous ses bottes, un mélange de gravier et de poussière qui collait aux semelles comme des souvenirs à la peau. Étienne cueillit un raisin mûr d'un geste rituel, le jus coulant entre ses doigts comme le sang d'une blessure fraîche, et le porta à ses lèvres. « C'est ici que le vin naît et meurt », dit-il d'une voix grave résonnant dans le vaste silence, ses yeux rivés sur les siens, tandis que le fruit éclatait dans sa bouche, le jus sucré et acidulé, explosant en une symphonie de saveurs. Framboise sauvage, terre humide après la pluie, et une nuance de mélancolie qui lui était propre. Elle mâcha lentement, sentant le liquide couler sur son menton, et il l'essuya du pouce, ce contact prolongé se transformant en un bref baiser qui scellait leur goût partagé. « Tu fais paraître ces vignes vivantes », murmura-t-elle, son corps penché vers le sien, attiré par la gravité de la douce colline. Les nuits au château étaient un banquet de subtiles tensions érotiques, tissées de fils invisibles qui se resserraient lentement, tel le vieillissement en fût de chêne. Les dîners aux chandelles dans la salle principale étaient des rituels intimes. Des tables dressées avec des nappes en lin jauni par le temps, des assiettes de coque au vin fumant,
où le vin de la maison se mêlait à la viande dans une réduction riche et onctueuse, et des fromages de chèvre locaux crémeux, coupés en tranches irrégulières qui reflétaient la belle imperfection de la vie. Étienne versait les verres avec une cérémonie presque respectueuse, ses yeux s'attardant plus que nécessaire sur ses lèvres pendant qu'elle dégustait, le vin tourbillonnant dans sa bouche comme une pensée interdite. « Dis-moi ce que tu ressens », suppliait-il, et Sophie répondait par des mots à la limite du désir. Des notes de vanille brûlée, comme ta peau au soleil, et une touche de poivre qui pique la langue, comme ce regard que tu me lances. Leurs regards se fixèrent sur les flammes des bougies, s'attardant jusqu'à ce que l'air entre eux crépite d'électricité statique et un contact accidentel, ses doigts effleurant les siens alors qu'il étalait le sel, ou sa cuisse effleurant la sienne sous la table, envoya des vagues de chaleur dans sa colonne vertébrale, électrisante comme le choc de la cueillette à la main, lorsque les mains s'emmêlent avec des vignes indisciplinées. Un soir, après un dîner arrosé d'un beaune millésimé rare, aux tanins fermes qui mordèrent le palais comme un baiser possessif, ils partirent pour une promenade au clair de lune dans les vignes. Le ciel était un tapis d'étoiles, la pleine lune projetant une lumière argentée qui transformait les vignes en sentinelles fantomatiques, ombres allongées, dansant sur le sol, douces comme du velours. L'air nocturne était frais, chargé du doux parfum des raisins mûrs et du léger parfum de moisie des feuilles humides, et le silence n'était rompu que par le cri lointain d'une chouette, une complainte qui sonnait comme une invitation. Ils marchèrent lentement, les bras frôlant, les mains se joignant et se relâchant dans un jeu de subtiles provocations, jusqu'à ce qu'Étienne s'arrête sous un arbre centenaire, ses racines noueuses émergeant de terre comme des doigts anciens, son tronc large et ridé invitant à un soutien intime. Là, contre l'écorce rugueuse qui lui grattait légèrement le dos à travers sa robe fine, l'étreinte était fiévreuse, comme une fièvre qui se répandait dans ses veines. Ses mains remontèrent le long de ses flancs, traçant la courbe de sa taille avec une lenteur délibérée, ses pouces pressant délicatement sa peau brûlante, tandis que ses lèvres rencontrèrent les siennes en baisers furtifs, pressants, affamés, mais entrecoupés de pauses haletantes où leurs regards se dévoraient. « Tu me donnes envie de m'installer ici, Sophie », murmura-t-il contre sa bouche, le souffle chaud et saccadé, ses mains maintenant emmêlées dans ses cheveux, l'attirant plus fort jusqu'à ce qu'il n'y ait plus d'espace entre leurs corps. Seule leur chaleur partagée, palpitant comme le cœur d'une vigne en été. Elle répondit par un gémissement sourd, ses ongles s'enfonçant légèrement dans son dos à travers sa chemise en lin, le désir grimpant comme la colline environnante, raide et incontrôlable, un feu lent qui menaçait de consumer les défenses qu'ils avaient encore érigées. Mais le secret persistait comme la brume matinale qui se forme au creux du sol, une brume froide qui s'insinuait entre les troncs, murmurant des doutes que le spectateur, vous, la poitrine serrée d'impatience, pressentait déjà. Étienne portait le poids du sombre héritage, la volonté qu'il avait invoquée la veille, une ombre qu'il n'avait pas encore révélée, craignant que le désir naissant ne s'aigrisse comme le vin exposé à l'air. Sophie sentit le léger tremblement dans sa voix, la façon dont son regard errait vers les rangs sombres de vignes, mais l'attribua à l'enchantement de la nuit, au vin qui lui réchauffait encore les veines. Ils se séparèrent lentement, leurs baisers se transformant en doux caresses, promesse de continuation, et retournèrent au château main dans la main, le clair de lune témoignant de ce que l'aube pouvait changer. Au plus profond de la Bourgogne, là où le vin naquit d'une terre ancienne, le désir s'éleva, mais les racines, oh les racines persistèrent à s'entrelacer avec d'invisibles épines. De retour à Paris, l'idylle qui avait fleuri comme une jeune vigne vigoureuse en Bourgogne commença à s'aigrir, subtilement d'abord, comme un vin précieux trop longtemps exposé à l'air, perdant sa vivacité fruitée pour révéler des notes amères et sèches inattendues. Le train qui les avait ramenés à Dijon arriva sous un ciel couvert, les nuages bas au-dessus de la gare de Lyon semblant annonciateurs de tempêtes intérieures, et Étienne, qui était descendu du wagon, le bras autour de la taille de Sophie, s'éloignait de jour en jour, aspiré par le tourbillon de responsabilité que le testament de son père avait exhumé. Les vignobles, qui semblaient être un paradis romantique quelques jours auparavant, se sont révélés être un piège ancien, non seulement des hectares de terre fertile, mais une dette colossale accumulée au fil des décennies. Des prêts prédateurs de banques qui se nourrissèrent des familles comme des vautours de nobles carcasses, et pire encore, la révélation d'un fils illégitime, un demi-frère bâtard, né d'une liaison passagère de son père, avec une paysanne locale, maintenant un homme d'âge, moyen aux yeux avides et aux avocats avisés, revendiquant sa part de l'héritage, comme s'il s'agissait d'un droit divin.
Étienne s'était plongé dans ce tourbillon avec la férocité de quelqu'un qui lutte contre des courants invisibles, passant des journées entières dans des réunions étouffantes avec des avocats en costume gris, dans des salles de marbre froides du centre de Paris où l'air sentait les cigarettes chères et les papiers jaunis par le temps. Il retournait au bistrot, le vin oublié tard le soir, le visage marqué de cernes aussi profonds que des sillons de terre sèche, son manteau de cachemire fripé comme emporté par la tempête. Sophie, qui l'attendait derrière le comptoir, un verre de vin prêt, un côte de Beaune léger pour adoucir les aspérités de la journée, regardait l'étincelle de ses yeux s'estomper lentement, remplacée par une tension qui raidissait ses épaules et enrouait sa voix, comme si chaque mot était filtré par un entonnoir d'épuisement. « C'est plus compliqué que je ne le pensais », murmura-t-il en s'enfonçant sur un banc dans un coin du bistrot, ce lieu autrefois théâtre de confessions chuchotées sous les étoiles, devenu un confessionnal d'une pesanteur insupportable. Le demi-frère, il a des preuves, des documents d'une vie que mon père a enterrés comme de la mauvaise herbe. Et les dettes? Elles engloutissent tout, Sophie, les vignes, le château, même le dernier verre de vin que je verse aux enchères. Elle écouta, d'abord avec la patience de quelqu'un qui harmonise des saveurs difficiles, lui proposant des plats simples pour apaiser son estomac noué, une tranche de terrine de canard avec du pain croustillant, ou une soupe à l'oignon caramélisée fumant comme une étreinte chaleureuse, mais le froid du doute commença à s'installer dans sa poitrine, telle une gorgée inattendue de vinaigre déguisé en rouge doux, amer sur la langue et laissant un résidu qui lui resta en gorge. Paris, qui les avait réunis par sa magie bohème, conspirait maintenant contre eux. Les rues de Saint-Germain-des-Prés, autrefois pleines de promesses au crépuscule, semblaient plus étroites, les anciens lampadaires projetant de longues ombres qui allongeaient la silhouette solitaire d'Étienne, tandis qu'il partait pour une autre réunion, laissant Sophie seule dans le bistrot vide, polissant des verres avec des mouvements mécaniques, le tintement du cristal résonnant comme une complainte. Elle se surprit à jeter un œil à l'horloge derrière le comptoir, les heures s'écoulant comme des vignes fanées, et à se demander silencieusement si l'amour qu'ils avaient planté sur les rives de la Seine survivrait à ce début d'hiver. Le premier craquement survint par une nuit pluvieuse de mi-novembre, alors que l'automne parisien se transformait en un manteau gris de feuilles humides entassées sur les trottoirs et qu'un vent hurlait à travers les fentes des vieilles fenêtres du bistrot. L'endroit était presque vide, à l'exception d'un couple de personnes âgées dans le coin opposé qui murmuraient des souvenirs de voyages passés, et l'air était chargé d'une odeur de café fort et de bois brûlé dans la cheminée improvisée. Étienne arriva plus tôt que d'habitude, les cheveux mouillés, plaqués sur le front, des gouttes de pluie dégoulinant sur le col de sa chemise comme des larmes retenues, et se jeta sur son banc habituel, commandant un double cognac sans préambule. « Je dois retourner en Bourgogne, Sophie, demain, régler ça seule. Affronter ce frère, négocier avec les créanciers. Je ne peux pas t'entraîner dans ce pétrin. » Sa voix était tendue, comme les cordes d'un violon désaccordé, vibrant à fleur de peau avant de claquer, et il évita son regard, fixant le verre qu'elle versait de ses mains légèrement tremblantes. Sophie s'arrêta derrière le comptoir, le torchon oublié à la main, sentant le frisson du doute se transformer en une vive douleur dans la poitrine, telle l'aigreur du vinaigre qui ronge l'émail des dents. Seule, répéta-t-elle d'une voix basse mais emplie d'une incrédulité proche de la douleur, se penchant par-dessus le comptoir en bois usé pour capter son regard. N'étions-nous pas une vendange partagée, Étienne ? En Bourgogne, sous ces vignes, tu m'as fait goûter des racines à tes côtés. Et maintenant, au premier signe de pourriture, tu me laisses sur le bord de la route comme un simple ver de passage. Les mots furent plus secs qu'elle ne l'aurait voulu, murmurés pour ne pas perturber le couple âgé, mais tranchants comme la lame d'un sommelier, révélant la blessure qui s'ouvrait lentement. Il leva alors les yeux, verts comme des feuilles nouvelles, mais voilés par l'épuisement, et tendit la main par-dessus le comptoir, cherchant à l'apaiser, ses doigts effleurant son avant-bras, dans l'espoir de l'apaiser, de renouer le contact. Mais ce geste, au lieu de l'unifier, alluma des étincelles de colère. La chaleur de sa paume contre sa peau, autrefois électrifiée comme un choc de récolte, brûlait maintenant comme une braise à peine éteinte. Sophie recula instinctivement, son bras se rétractant comme une vigne se repliant sur elle-même pour se défendre, et la dispute dégénéra en murmures aigus, un duel verbal qui résonnait au loin dans le tintement des verres sur le comptoir vide. « Tu ne comprends pas, Sophie. Cet héritage est un poison, des dettes que mon père a laissées comme un héritage maudit, et ce frère, il est comme une mauvaise herbe qui épuise tout. Si je t'implique, je te souille avec. Je protège ce qui nous appartient. » Sa voix monta d'un ton, rauque de frustration, le brandy tourbillonnant dans son verre comme un tourbillon de culpabilité.
Protéger ou fuir comme ton père fuyait le miroir chaque matin, rétorqua-t-elle, ses yeux bruns flamboyants d'un mélange de douleur et de fureur, les mots s'échappant comme du vin débordant du bord d'un verre, tachant le voile blanc de son âme. Tu m'as entraîné en Bourgogne avec des promesses de racines communes, tu m'as fait croire que nous étions plus qu'une récolte estivale. Et maintenant, au premier coup de vent, tu creuses un trou et m'enterres vivante ici, versant des vers à des inconnus pendant que tu luttes seule dans l'ombre. Ce n'est pas de la protection, Étienne, c'est de la peur déguisée en noblesse. Le mur entre eux semblait désormais une barrière infranchissable. Le bois marqué par des années de mains qui s'étaient jointes et séparées, et le contact de son bras, qui aurait dû être une encre, était devenu une étincelle de colère, enflammant l'air d'un parfum âcre de ressentiment. Étienne se leva lentement, le tabouret grinçant comme un soupir de protestation, le visage blême sous la lumière jaunâtre des lampes suspendues. Un instant, le silence les enveloppa comme un épais brouillard, ponctué seulement par le crépitement de la pluie sur les vitres embuées, déformant les lampadaires en de tristes flous. « Tu as peut-être raison », murmura-t-il finalement, la voix craquante comme un verre fêlé, se tournant vers la porte, les épaules voûtées, son manteau encore humide lui collant au dos comme une seconde peau de regret. Je cours toujours, mais cette fois, c'est pour sauver ce qui reste. » Il partit sans un regard en arrière, la porte du bistrot tintant comme une cloche funèbre, laissant Sophie seule avec son verre de cognac intact, devenu le miroir de ses propres regrets, reflet fragmenté d'un amour qui commençait à se fissurer, mince mais profond, comme la première fissure d'une bouteille de cristal sous pression. Elle se déplaçait comme en transe, essuyant le comptoir d'un geste automatique, mais le torchon n'effaçait pas les taches invisibles de la dispute, l'air encore chargé de l'écho des mots non prononcés. Dehors, la pluie s'intensifiait, transformant les rues de Paris en rivières d'asphalte luisant, et Sophie, incapable de retenir les larmes qui se mêlaient à la vapeur de la bouilloire sur le feu, se glissa par la porte de derrière, son tablier froissé dans sa main comme un drapeau de reddition. Elle marcha jusqu'au bord de la Seine, le fleuve trouble et gonflé, reflétant sa silhouette solitaire. Une femme vêtue d'une robe grise trempée, les cheveux plaqués sur son visage comme des vignes vaincues par le gel. Et là, sous le parapluie oublié dans sa hâte, elle laissa couler ses larmes, se mêlant à l'eau qui coulait sur ses joues. La Seine, indifférente et éternelle, emportait les fragments d'illusion, tandis que dans le bistrot vide, Étienne, non, il était déjà parti pour la gare, le train de nuit pour la Bourgogne l'engloutissant comme une cave obscure, se tenait debout, son verre de vin intact, devenu un miroir de regrets aux fissures multiples, de fines lignes menaçant de s'étendre comme du lierre sauvage sur une noble façade. La première fissure s'était ouverte, et Paris, avec sa cruelle sagesse, murmurait que le vin, autrefois aigre, retrouvait rarement sa douceur sans un long vieillissement ou une réinvention complète. Des semaines de silence s'étirèrent comme une cave fermée à clé, où l'air s'alourdit de poussière et d'attentes inassouvies, et où le temps semble fermenter non pas en saveurs riches, mais en une subtile moisissure qui ronge les étagères de l'âme. Sophie avait repris sa routine au bistrot Le Vin Oublié avec la détermination de quelqu'un qui répare une bouteille fêlée en collant les bords à la cire chaude dans l'espoir que le vin ne coule pas. Mais ses mains, autrefois fermes pour déboucher des millésimes rares, tremblaient maintenant légèrement tandis qu'elle versait des verres de Bordeaux ordinaires à des clients pressés. Des touristes à l'accent prononcé commandant le meilleur de la maison, ignorant que le meilleur avait été vendu à la hâte pour payer leurs additions, un amer écho de la nuit fatidique où le château Margaux 1947 avait scellé son destin avec Étienne. La cave, autrefois sanctuaire de secrets liquides, résonnait désormais vide, les étagères étaient espacées comme des dents manquantes dans un sourire forcé, et chaque bouteille qu'elle touchait semblait murmurer des accusations. Il s'est enfui comme la vapeur d'un vin trop jeune pour le palais. Paris, avec son élégante indifférence, poursuivait son ballet quotidien. Les feuilles d'automne s'accumulaient sur les trottoirs de Saint-Germain-des-Prés, tels les confettis d'une fête oubliée, la Seine coulant paresseusement sous les ponts, portant le poids d'amour non résolu, et le bistrot ouvrant ses portes chaque matin au son d'une clochette qui ressemblait de plus en plus à une complainte. Sophie se réveillait dans son modeste appartement au-dessus de l'établissement, au plafond mansardé aux poutres apparentes qui craquaient comme de vieux os, et se regardait dans le miroir embué par la buée de son thé matinal, apercevant des cernes qui ne provenaient pas seulement de nuits blanches, mais d'un cœur qui se demandait si l'amour, tel un vin mal conservé, n'avait pas irrémédiablement tourné. Elle servait les habitués avec des sourires entendus,
le vieux professeur de littérature qui commandait un Sancerre sec pour accompagner ses sonnets, l'élégante veuve qui confiait des histoires de mariage arrangées autour d'un verre de rosé. Mais intérieurement, le silence d'Étienne était un trou noir, étouffant la joie que la Bourgogne avait semée. Les lettres n'arrivaient qu'au pas, les appels téléphoniques résonnaient dans les boîtes aux lettres vides, et les journées se fondaient dans une brume de routine, ponctuée de moments où elle sortait son carnet et griffonnait des accords impossibles, un vin rouge à regret, notes de cuir brûlé et de terre humide de larmes. Puis, par une matinée grise de novembre, alors que le soleil peinait à percer les nuages tel un timide rayon dans une cave obscure, le changement de situation arriva, déguisé en routine postale. Le facteur, un homme à la moustache grise et au sac de cuir usé, glissa une lettre par l'entrebâillement de la porte du bistrot avant même que Sophie n'ait allumé les lumières principales. L'enveloppe était scellée à la cire rouge bordeaux, un rouge profond, comme le jus de raisin foulé pieds nus lors des vendanges festives, mais teinté d'urgence. Elle la prit d'une main froide, le papier épais craquant sous ses doigts, le cachet brisé révélant une écriture tremblante qu'elle reconnut immédiatement, celle d'Étienne, écrite à la hâte comme dans un train de nuit, au milieu des bosses et des ombres. Les mots jaillirent de la page comme des bulles dans un champagne secoué. « Je ne suis plus l'héritier que tu connaissais, Sophie. Le demi-frère était une imposture, un coup d'État orchestré par un rival des anciens vignobles, Lucien Duval, ce vautour de Beaune que mon père méprisait, qui avait falsifié des documents pour tout réclamer, utilisant un imposteur comme marionnette. Les dettes, gonflées par lui, de faux papiers qui ont englouti le château comme une gelée tardive. Je me suis battue, Sophie, dans des salles remplies d'avocats et de juges au regard froid qui sentent le tabac froid, mais j'ai perdu les vignes, l'héritage, tout ce qui me liait. J'ai tout perdu, mais j'ai gagné en clarté. Tu es mon vrai cru, le vin qui ne s'aigrit pas, qui vieillit avec grâce. Je reviens demain. Attends-moi, Étienne. » Son cœur s'arrêta un instant, comme le silence avant un long verre, puis s'accéléra à un rythme erratique, mêlant soulagement et colère résiduelle qui bouillonnait comme du mout en fermentation. Elle relut la lettre 3 fois, assise au comptoir encore sombre du bistrot, l'odeur du pain frais s'échappant de la boulangerie voisine, un arôme innocent contrastant avec le tumulte intérieur. Trahison, tromperie, rivalité, les mots dansèrent dans son esprit comme des fantômes sur un crâne, révélant que le conflit n'était pas un héritage maudit, mais une toile tissée par l'envie humaine, aussi commune que le raisin sur une vigne. Sophie plia soigneusement la lettre, la glissa dans la poche de son tablier comme un talisman et alluma les lumières. Le bistrot s'anima de tons chauds, d'ambre et de cuivre, mais l'air était encore chargé de doutes. Ils revenaient libres, mais libres pourquoi ? Pour cueillir les fruits pourris qu'ils avaient laissés pourrir ? L'aube suivante arriva timidement, le ciel parisien tel un voile de brume se dissipant lentement sur la Seine, et Sophie ouvrit les portes du bistrot avec le rituel habituel, balayait le parquet grinçant, alignait les tasses en rangées parfaites telles des soldats à la parade, et préparait la cafetière avec des grains fraîchement moulus, l'arôme riche se répandant comme un baume. Mais son regard revenait régulièrement vers la porte, le tintement de la clochette une menace et une promesse. Lorsqu'il apparut enfin, c'était le crépuscule de l'aube, le soleil encore un murmure rose à l'horizon, et Étienne franchit le seuil, tel un naufragé retournant sur la terre ferme. Amaigri, les épaules voûtées sous le poids des nuits blanches, les yeux verts gonflés et injectés de sang, cernés de cernes comme des dépôts au fond d'une bouteille négligée. Dans son manteau déboutonné, il portait une bouteille vide, le récipient en verre dépoli qui avait autrefois contenu un légendaire pommard millésimé, désormais symbole vide de ce qui restait. Rien que des échos et des leçons. « Sophie !» murmura-t-il d'une voix rauque comme le gravier sous les roues d'un chariot, s'arrêtant à mi-chemin du comptoir, les mains tendues dans un geste suppliant légèrement tremblant. « Je suis de retour. Le rival a tout avoué au tribunal de Dijon. Lucien, avec ses avocats corrompus, a reconnu l'escroquerie, les faux documents, l'imposteur qui s'est fait passer pour ma chair et mon sang. La vigne me revient, mais tard, comme des raisins cueillis après les premières gelées, amers mais encore buvables. J'ai lutté pour les ombres, Sophie, et dans l'obscurité, j'ai vu clair. Sans toi, tout cela n'est que coquille vide. » Il tendit la bouteille vide, geste pathétique et poétique, le verre reflétant la faible lumière et reflétant des fragments d'espoir brisés. Elle hésita derrière le comptoir, l'air du bistrot désormais chargé de l'odeur du pain frais qui cuisait dans le four adjacent, des craquements dorés qui s'épanouissaient,
comme des cœurs qui s'ouvrent, mêlés à la douleur ancienne qui persistait comme du vin oxydé, des notes de pommes cuites et de noix ratatinées qui s'accrochaient au souvenir. « Les secrets vieillissent mal, Étienne !» dit-elle d'une voix basse mais ferme, les bras croisés sur sa poitrine comme une barrière de chêne vieilli. Comme le vin qui tourne dans la mauvaise bouteille, ton silence m'a laissé fermenter de colère et de doute. Tu t'es enfui en Bourgogne avec des fardeaux que tu ne partageais pas, me laissant ici pour servir des verres d'illusion à des clients qui ne connaissent même pas le goût de la perte. Et maintenant, la farce dévoilée, tu reviens tel le héros d'un dessin animé de pacotille? Qu'est-ce qui garantit que le prochain gel ne te reprendra pas? Étienne s'avança, le sol craquant sous ses bottes, boueux à cause d'un voyage précipité, et lui prit la main sur le comptoir, son toucher doux comme la décantation d'un rouge précieux, inclinant la bouteille pour que le dépôt se dépose avant de verser. Ses doigts étaient chauds contre sa peau fraîche, traçant des lignes invisibles qui ravivaient des étincelles. Non pas le feu vorace du Bourgogne, mais une braise lente et persistante, réchauffant lentement les fissures d'une confiance brisée. « Rien ne garantit, Sophie, sauf ceci !» murmura-t-il en l'attirant doucement sur le côté du comptoir, son corps se penchant vers le sien jusqu'à ce que leurs visages soient à quelques centimètres l'un de l'autre, son souffle lourd de café amer et de regrets sincères. « J'ai commis une erreur, comme un vigneron qui plante la mauvaise vigne dans le mauvais sol. » Mais dans l'obscurité de ces salles d'audience, où les papiers volaient comme des feuilles mortes, j'ai goûté ton absence comme un vin incomparable, vide, déséquilibré. Tu es l'équilibre, l'acidité qui tranche avec la douceur excessive, le tanin qui donne la structure. Le baiser vint alors, hésitant d'abord, comme une gorgée prudente d'un cru inconnu, ses lèvres effleurant les siennes avec la légèreté d'un pétale tombant dans une flaque de mou, testant, vérifiant si son palais se souvenait encore. Sophie ferma les yeux une seconde, l'univers du bistrot se dissolvant, le tintement lointain d'une bouilloire, l'odeur du pain se répandant comme la fumée d'un feu maîtrisé, et elle répondit, ses mains se levant vers son visage, traçant les rides de l'épuisement avec une tendresse douloureuse. Le baiser s'approfondit lentement, leurs langues se rencontrant dans une danse familière mais renouvelée, son goût de terre bourguignonne et ses larmes salées se mêlant à celui de café et de détermination des siennes, un équilibre parfait qui crépitait dans l'air de possibilités. Ses mains sur sa taille se resserrèrent avec une urgence contenue, l'attirant plus près, le comptoir devenant un pont entre un passé brisé et un avenir incertain, et l'espace d'un instant, le bistrot leur appartint à nouveau. Un sanctuaire où les secrets se révélaient, non pas comme du poison, mais comme la levure qui transforme le jus en quelque chose d'éternel. Mais l'intrus l'interrompit, comme toujours à Paris, où la vie ne s'arrête pas pour des confessions. La porte d'entrée grinça, la sonnette tintant à l'arrivée des premiers clients, un groupe de cadres en costume gris, riant aux éclats des négociations matinales, commandant des doubles expressos et des croissants chauds, comme si l'aube n'était qu'un contrat de plus à signer. Le baiser fut brusquement rompu, les lèvres entr'ouvertes dans un soupir réticent, et Sophie recula, le visage rouge comme des raisins au soleil, ajustant son tablier de ses mains encore tremblantes. « Bienvenue » dit-elle au nouveau venu, sa voix professionnelle masquant son pouls accéléré, tandis qu'Étienne se redressait, son sourire en coin revenant sur ses lèvres, mais ses yeux promettant une continuation. Il s'assit sur le banc d'angle, la regardant servir avec une admiration renouvelée, la bouteille vide à côté de lui tel un trophée de reddition. Pourtant, alors que Sophie prenait sa commande, un latte pour la table 2 et un pain au chocolat supplémentaire, un appel retentit sur le téléphone fixe derrière le comptoir, le vieux combiné vibrant comme un présage dans une bouteille scellée. Elle répondit d'une voix grave et pressante « Mademoiselle Sophie, c'est du bureau d'état civil de Dijon. La rivale a avoué, certes, mais il y a plus. Un testament caché à Paris, laissé par le père de M. Moreau il y a des années. Il faut l'ouvrir immédiatement. Prouvez-le avant le coucher du soleil. » Le combiné lui glissa des mains un instant, le monde tourbillonnant dans un tourbillon d'ombres nouvelles, et elle jeta un coup d'œil à Étienne, qui haussa un sourcil en signe d'interrogation silencieuse. La sonnette tinta de nouveau lorsqu'un client sortit, mais le son se perdit dans l'écho du secret fraîchement révélé, laissant l'air du bistrot chargé d'une tension nouvelle, non pas de perte mais de mystère, comme les premiers bouillonnements d'une fermentation promettant des surprises inimaginables. Le rebondissement avait tourné la page, mais le livre de leur destinée, contenait encore des chapitres cachés dans les plis des vignes et des rues de Paris. Le dénouement éclata comme un bouchon de bouteille pressurisée, libérant non seulement le doux arôme du vin vieilli,
mais aussi une effervescence d'émotions refoulées qui bouillonnait depuis des semaines, menaçant de déborder et de tout tacher d'un inévitable résidu de vérité. La révélation du coup de fil de l'étude notariale de Dijon résonnait encore dans l'air humide du bistrot Le Vin oublié, tel un gargouillement lointain dans un crâne. Et Sophie, le combiné encore chaud à la main, se tourna vers Étienne, les yeux marrons écarquillés par un mélange de soulagement et d'appréhension, son tablier froissé contre sa poitrine galbée. « Oh, il y a un testament caché ici, à Paris », dit-elle d'une voix basse mais pressante, comme si ces mots pouvaient évoquer les ombres du passé. Son père l'a laissé il y a des années, dans un endroit que lui seul connaissait. L'état civil mentionne une cave secrète sous ce bistrot, une cave dont j'ignorais l'existence, mais dont l'ancien propriétaire, un vigneron solitaire, jurait qu'elle abritait les reliques de millésimes disparus. Étienne se leva du banc dans le coin, le visage pâle comme l'intérieur d'une coquille vide, les mains tremblantes tandis qu'il attrapait la bouteille vide qui avait servi de talisman, devenue un poids symbolique qu'il serrait contre lui, comme si elle pouvait tirer d'elle des réponses que le vin ne pouvait lui apporter. Ils attendirent dans la fermeture du bistrot ce soir-là. La dernière cliente, une dame coiffée d'un chapeau à plumes, qui avait payé d'un billet froissé et d'un soupir évoquant ses amours passés, s'en alla au dernier coup de sonnette, laissant la pièce plongée dans un silence complice, ponctué seulement par le tic-tac d'une horloge de parquet dans un coin, marquant les heures comme des gouttes d'eau dans une cave ruisselante. Dehors, Paris sommeillait sous un voile de brume automnale, les lumières de la rue de Bussy filtrant à travers les vitres embuées, tels de curieux fantômes, et l'air du bistrot portait les vestiges des dîners passés. Le parfum persistant de l'ail caramélisé, la légère acidité du vinaigre balsamique évaporé et la note terreuse du raisin fermenté s'élevant des étagères inférieures. Sophie conduisit Étienne au fond, où une porte discrète, camouflée derrière une étagère de bouteilles poussiéreuses, menait à un escalier étroit et raide descendant dans les entrailles du bâtiment. Une cave secrète que l'ancien propriétaire avait scellée après sa mort, murmurant « des secrets que le vin garde mieux que les hommes ». L'escalier de bois craquait sous leurs pieds, chaque marche résonnant sur les murs de calcaire humide. L'air devenait plus froid et plus dense à mesure qu'il descendait, imprégné d'une odeur de moisie ancienne mêlée à l'odeur métallique du fer rouillé et au goût sucré et pourri des fruits oubliés. La lanterne allumée par Sophie, une vieille lampe à huile dont la flamme vacillante projetait des ombres dansantes sur les murs, tels les esprits de moissonneurs fantômes, éclairait le labyrinthe souterrain. Un enchevêtrement de couloirs étroits, des étagères courbées sous le poids de bouteilles endormies depuis des décennies, recouvertes d'un fin voile de poussière qui s'élevait en nuages au moindre contact, telle la fumée d'un souvenir évoqué. Le sol était en terre battue, fraîche et dense, exhalant une odeur humide rappelant le sous-sol bourguignon, après une pluie printanière, et le plafond bas les forçait à se courber, leurs épaules frôlant les poutres apparentes qui gémissaient comme de vieux os. « Mon père est venu ici, il y a des années », murmura Étienne, sa voix étouffée résonnant dans les profondeurs, ses yeux verts scrutant les ombres avec un mélange de révérence et d'effroi, comme s'il s'attendait à voir le spectre de son ancêtre surgir d'une bouteille sombre. Il disait que Paris détenait le véritable trésor, pas les vignes, mais quelque chose qu'il avait caché pour se protéger. Je croyais que c'étaient des paroles d'ivrogne, mais maintenant… Ces paroles s'éteignirent dans un soupir, et Sophie lui serra la main, leurs doigts entrelacés, froid mais ferme, une encre dans la mer d'incertitude qui les entourait. Ils fouillèrent les étagères avec une urgence fébrile, leurs mains tâtonnant parmi les étiquettes défraîchies, des millésimes des années 1920, des étiquettes en écriture gothique relatant des guerres et des passions oubliées, des bouteilles de verre vert opaque qui tintaient comme des cloches sous-marines lorsqu'on les déplaçait. La lampe torche projetait des faisceaux de lumière jaunâtre qui transperçaient l'obscurité comme des lames, révélant des niches cachées où des toiles d'araignées tissèrent des voiles sur des caisses en bois craquelé. L'air se fit plus oppressant, lourd du poids des secrets que le vin absorbait comme des éponges, des notes de vanille fanées, de tabac humide et une nuance métallique de sang et de terre, comme si la cave respirait l'histoire de générations de vignerons tourmentés. « Ici », murmura soudain Sophie, la voix tremblante d'excitation, désignant une étagère basse presque au niveau du sol, où une bouteille solitaire, plus grande que les autres, reposait sur un berceau de paille émiettée, son étiquette jaunie proclamant « Le dernier secret, 1952 ». À côté se trouvait un coffret en acajou poli, fermé par un cadenas rouillé qui avait cédé au premier coup d'Étienne, comme si le passé aspirait à être libéré. À l'intérieur du coffret, enveloppé de velours effiloché, se trouvait le testament, une liasse de papier jauni par le temps, nouée d'un ruban rouge délavé.
À côté, une bouteille plus petite d'un vin unique que le père d'Étienne avait mis en bouteille à la main, un assemblage expérimental associant des raisins de Bourgogne à des terroirs parisiens improbables, étiqueté « La rédemption oubliée ». Étienne dénoua le ruban de ses doigts tremblants comme des feuilles sous la tempête, dépliant les pages avec révérence, la lanterne tremblant dans sa main libre, projetant des ombres dansantes sur les mots manuscrits. L'écriture penchée de son père révélait non pas la dette colossale qui le hantait, mais un legs généreux. Le vignoble entier, légué à une fondation pour jeunes vignerons orphelins, un acte de charité que le père Moreau avait secrètement planifié après des années d'ambition aveugle qu'il avait consumée. « Ce n'était pas le monstre que j'ai peint », murmura Étienne, sa voix se brisant comme du verre fin, des larmes ruisselant sur son visage et sur le papier, tachant la peinture comme des gouttes de vin sur une page blanche. Il avait abandonné ses amours pour cette cupidité. Ma mère, des amantes fugaces, même le frère bâtard que j'inventais dans mes cauchemars, mais finalement, il a choisi de se racheter, léguant tout à ceux qui pouvaient en cultiver sans ses chaînes. Je n'ai pas hérité de la terre, mais de la liberté, et de la leçon que les secrets enfouis deviennent du poison s'ils ne sont pas révélés. Le suspense hitchcockien qui planait sur eux, le spectateur, vous, votre cœur suspendu dans les profondeurs du récit, connaissant les ombres qui se dessinent devant les personnages, culmina là dans la confrontation viscérale avec le fantôme paternel, non pas dans la fureur, mais dans une catharsis qui éclata comme le premier bouillonnement d'une effervescence sauvage. Étienne tomba à genoux sur la terre froide, la volonté serrée contre sa poitrine, ses sanglots résonnant sur les murs humides comme les plaintes de vignes taillées, et Sophie s'agenouilla près de lui, les bras enroulés autour de ses larges épaules, désormais voûtées par une vulnérabilité exposée, son corps pressé contre le sien dans une étreinte qui sentait la poussière ancienne et les larmes fraîches. « J'ai failli te perdre dans ces ombres qui n'étaient pas les miennes », avoua-t-il d'une voix rauque contre ses cheveux, ses mains se levant pour encadrer son visage, ses pouces caressant les rides humides de ses joues avec une tendresse douloureuse. « Mon père a enterré ceci pour me protéger, mais je m'en suis servi comme prétexte pour te fuir. Pour nous fuir. Le rival, la tromperie, c'étaient des échos de lui en moi, l'ambition qui m'aveuglait. Mais ici, au plus profond, je vois clair. Tu es la lumière qui perce le brouillard, le vin qui équilibre l'amertume. Le baiser survint comme une récolte finale, profond et rédempteur, ses lèvres rencontrant les siennes avec une urgence qui transcendait le désir physique, scellant les blessures avec le goût salé des larmes et la douceur persistante du pardon. Leurs langues s'entrelaçant dans une lente danse exploratoire, telle la première gorgée d'un millésime légendaire révélant d'infinies facettes. Le tanin ferme de la douleur surmontée, l'acidité vive de la vérité révélée et la longue finale veloutée qui promettait un vieillissement partagé. Ses mains sur son dos se serrèrent avec une douce possessivité, l'attirant sur le sol en terre battue où ils gisèrent parmi les bouteilles de sommeil, leurs corps serrés l'un contre l'autre dans un enchevêtrement de jambes et de bras, leur chaleur partagée dissipant le froid de la cave comme un feu lent dans un âtre de pierre. Sophie répondit avec la même ferveur, ses ongles s'enfonçant légèrement dans ses omoplates à travers sa chemise humide, un gémissement s'échappant de ses lèvres qui résonna comme un plaisir primordial, se mêlant au lointain ruissellement d'eau s'infiltrant à travers les murs. Le point culminant n'était pas seulement émotionnel, mais sensoriel. L'odeur de la terre humide et du vieux vin les enveloppant comme un cocon, le son des respirations laborieuses s'entremêlant avec le tic-tac étouffé de l'horloge au-dessus de leur tête et le contact de sa peau contre la sienne, des nuages de poussière s'élevant autour d'eux comme des confettis de rédemption. Le labyrinthe, qui avait autrefois semblé un tombeau de secrets étouffants, devint le berceau de liens indissolubles, les étagères de bouteilles témoignant des rires mêlés de sanglots qui s'en échappaient. Des rires tremblants de soulagement, comme le pétillement d'un champagne fraîchement débouché, célébrant non pas un héritage matériel, mais celui du cœur. Le père d'Étienne, dans son ultime coup de maître, avait semé les graines d'une générosité qui s'épanouissait désormais en une liberté en partager. Ils se levèrent lentement, leurs vêtements poussiéreux et ébouriffés comme après une moisson sauvage, et Étienne déposa le testament dans le coffret, le scellant d'un baiser sur le couvercle en acajou, tandis que Sophie prenait la bouteille de « La rédemption oubliée » et la levait à la lumière de la lanterne pour un toast silencieux. « Ouvrons ça ensemble, à l'étage », murmura-t-elle, les yeux brillants d'une détermination renouvelée. Et il hocha la tête,
sa main sur la nuque la guidant vers l'escalier, chaque marche étant désormais une marche ascendante, émergeant des profondeurs du passé, dans la lumière du bistrot au-dessus, où le monde attendait, non plus comme une cave fermée à clé, mais comme une vigne prête pour de nouvelles récoltes. À mesure qu'il montait, l'air se faisait plus léger, une odeur de pain rassis et de café s'infiltrait par les fentes. Lorsqu'ils atteignirent la salle à manger principale, le premier rayon de soleil matinal filtra par la porte entr'ouverte, colorant le comptoir de teintes dorées telles des raisins à l'aube. L'apogée avait explosé, cathartique, les laissant épuisés mais entiers, leur corps vibrant encore de l'écho de l'étreinte souterraine. Étienne attira Sophie contre lui une dernière fois. Là, à la lumière du jour, un doux baiser qui scellait non pas la fin, mais la renaissance. Des lèvres se touchant avec la légèreté de pétales séchés, mais suffisamment profondes pour ancrer l'avenir. Le bistrot, ses étagères remplies de souvenirs, attendaient le jour, et eux, désormais complices des profondeurs, se préparaient à servir non seulement des vins, mais des histoires de rédemption que le palais humain aspirait à savourer. Des mois plus tard, le bistrot Le Vin Oublié renaît. Sophie et Étienne deviennent partenaires, et la carte raconte désormais des histoires de rédemption au verre. Ils longent la Seine au coucher du soleil, les mains entrelacées, le vent portant le parfum des vignes lointaines. « Paris nous a donné le dernier vin, et notre premier », dit-il en déposant un baiser sous le pont des Arts, où de nouveaux cadenas teintent comme de nouvelles promesses. La famille Bain s'agrandit lentement. Le projet d'un domaine viticole commun en Bourgogne, où ils s'installeraient ensemble, était en cours. Leur amour, aussi imparfait qu'un vin rouge avec des dépôts, se révéla éternel, un millésime qui ne fait que se bonifier avec le temps. Et au cœur de Paris, les secrets se sont transformés en récoltes de câlins. Quel secret d'amour révéleriez-vous? Partagez-le dans les commentaires. Si cela vous a touché, partagez-le avec ceux qui aiment le vin et la passion. Abonnez-vous pour plus de romances françaises.